Хаарбах дьиэттэн көһөрүү программанан Ытык Күөлгэ биэс элбэх квартиралаах таас дьиэ тутулла турар. Уопсай 295 квартира үлэҕэ киириэҕэ. Күнү-дьылы баттаһа тутуу тэтимирэр. Сиһилии Тааттатааҕы биир идэлээхтэр кэпсииллэр. Кулаковскай уулуссаҕа биэстии этээстээх икки таас дьиэ дьэндэйэр. Тутууну Михаил Копырин салайааччылаах Элитстройком тэрилтэ ыытар. Күн бүгүн үлэ хас да хайысханан тэҥҥэ барар. Монолит кутулла турар, кладката бара турар, онно эбиитин вентиляция, электрика барытын үлэлии сылдьаллар. 56 киһи үлэлии сылдьар. Хас биирдии бригада бэйэлэрэ туспа-туспа бригадирдаахтар, онуһаттары үлэни тугу барытын көрөн, хайаан, чертеж көрүүтүн, тугу дьоннорун дьаһайан, хайаан үлэлэтэ сылдьаллар. Онон барыта үлэ барыта үчүгүйдүк бара турар. Бу биирдэһэ 66 квартиралаах буолар. Бу биирдэһэ 48 квартиралаах буолар. Бу декабрьга үлэҕэ киириэхтээхтэр уже күлүүс түҥэтиллиэхтээх. Тутуу учаастагар техника толору, киһи сэргиэҕэ модун техниканы олохтоох уолаттар баһылаабыттар. Үлэ харгыһа суох барарын наадатыгар барыта аттарыллан туруоруллар. Үс миксердаахпыт, икки краннаахпыт, биир башеннай баар улахан, уонна икки погрузчиктаахпыт. Симиэспит бусуу диэн баар, манна туспа баар, ол онно барытын кэмиттэн кэмиэ араады барытын оҥорон иһэбит, аҕалан иһэбит. Шлакоблокпут эмиэ туохтаах, базалаах, онтон базаттан барытын аҕала-аҕалабыт манна сүөкүүбүт. Күн аайы иккилии массыына кэлэ турар Дьокуускайтан, Бэстээхтэн. Ону барытын кэллээттэрин кытта араады сүөкээн иһэбит. Петр Винокуров тутуу саҕаланыыта бу тэрилтэҕэ суопарынан үлэлии киирбит. Билигин номнуо кран массыына уруулугар олорор. Матырыйаал кэмигэр хааччыллан иһиитэ үлэ быыстала суох барара крановщик тус хонтуруолугар. Булук таһарабын, поэтажам, кумахтарын биэрэбин, дьэ устан турар материал көтөҕөн биэрэбин. Бииргэ туран эрэ үлэлиибин пока, оттон наадыр улаханнар онно бусууга баран эмиэ тугура гынабын, булук диэбин хайыыбын, дьэ устан стройкаттан ырааппаппын. Сөбүлээтим манна тутуу эйгэтин. Дьэ сөбүлээн, кырдьык үчүгэй эбит. Тутулла турар дьиэлэр бэрт тупсаҕай бырайыактаахтар. Студия квартираттан саҕалаан түөрт хостооххо тиийэ бааллар. Атырдьах айыттан дьиэ тас өттүгэр оҕо оонньуур былаһааккатын, массыына турар сирин оҥоруу саҕаланыа. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.